Halo, selamat pagi. Ketemu lagi dengan Power Tool Info, tempatnya berbagi info-info alat teknik. Hari ini saya belanja lagi alat. Saya beli alat multi tool. Jika sebelumnya saya ada Makita dan Modern, saya pengen coba review ya. Ini adalah multi tool atau oscilasi ya bahasa umumnya, atau gimana lah teman-teman. Saya beli multi tool atau oscilasi, yaitu tipenya Ryu RMT6 ya, full set 6 pieces, kayaknya matanya dapat 6 pieces. Kecepatan tempat bebannya 6000 sampai 20000 rpm. Rate input powernya 320 watt ya. Voltasenya di 220. Japan teknologi ya, sama. Kita akan buka langsung saja. Untuk harga nanti di link deskripsi saya tampilkan ya. Nah, kita akan unboxing. Ya, covernya lumayan ya, cukup bagus. Kita buka. Nah, mantap. Dapat garansi pastinya ya, sama instruction, manual instruction. Garansi berlaku apabila potongan ini dikembalikan pada waktu 14 hari. Untuk service center selama 6 bulan, suku cadang gratis, berlaku untuk 1 kali reparasi. Suku cadang diskon bagusnya berlaku untuk 1 kali reparasi, jadi cuma 2 kali ya teman-teman. Ya, not bad lah ya, ini harga paling murah soalnya. Oke, terus kita dapat triangle segitiga sander. Ini adalah padnya, ya, ada dapat padnya. Dapat pemotongnya. Ini kita akan coba satu persatu. Ya, ini bisa untuk wood ya. Terus, nah ini mata kapinya, atau ini bisa untuk selain kapi juga untuk nut, bisa untuk kantong. Dia wood, plastik, metal ya, 3 fungsi. Oke, nanti kita akan bahas lagi. Oh ya, ini ada satu lagi. Nah, ini mata kapi juga ya. Satu, nanti kita akan coba satu persatu. Ini panjang cordnya sekitar 120 cm. Sudah nggak ada lagi, langsung kita ke unitnya. Ya, kalau untuk unitnya ringan sekali. Untuk build quality lumayan ya, tapi secara detail kurang ya. Contohnya kayak logo gini masih ya sesuai lah ya, kalau menurut saya sesuai dengan harganya. Jadi ekspektasi saya ya sesuai dengan harganya ya. Nah, ini untuk pemasangannya pakai kunci L. Terus untuk ini belum ada variabel juga. Ini ada switchnya, switch di atas. Terus ini ada variabel speednya, maksimal di angka 6. Ya. Terus untuk kunci L nya di mana ya? Nggak dapat nih. Oke, kayaknya belum dapat kunci L ini ya. Suaranya seperti apa? Oke, juga kita akan coba. Oke, ini speed 1 ya teman-teman. Ini speed 2, 3, 4, 5, 6.
Speednya juga oke, lembut, soft, variabelnya juga oke. Cuman di sini itu nggak ada kunci L-nya ya. Terus handling juga nyaman karena dia kecil, sangat membantu sekali. Jadi ini matanya bintang ya, jadi hampir mirip dengan modern. Nanti di video berikutnya apakah sama matanya. Nah, ini adalah mata kapi ya, jadi tajam di sini. Nah, jadi bisa untuk ngebersihin kapi yang tapi pakai mesin ya, ngebersihin lantai pakai ini. Ya, saya tidak akan coba karena saya nggak siap untuk kunci L-nya. Ya, ini dapat satu. Terus ini juga gergaji, cuman dia persegi panjang. Nah, ini matanya runcing juga. Ini bisa untuk wood, plastik sama metal. Oke, dapat satu. Di sini mata gergaji juga yang setengah lingkaran. Cakep juga, kualitasnya sih lumayan ya. Ini juga wood, plastik, metal. Nah, seperti ini. Mantap. Ini kalau Makita ya, harganya 750 mata yang kayak gini kalau di Makita. Ya. Karena ini Ryu ya, wajar. Ini mata sendernya dan ini adalah padnya. Oke. Jadi kalau mau nge-sender pakai ini juga lumayan. Oke teman-teman, dengan garansi yang seperti saya infokan tadi, menurut saya worth it ya. Kalau untuk pengerjaan ringan-ringan atau hobi aja bisa mensupport teman-teman. Cukup sekian videonya, sampai ketemu lagi di video-video berikutnya. See you.